Thoubal Canal gi ising Thabiraknaba haina Loumee Singna Taksillakli. Mafaudam hairaga khangnaba Thoubal multipurpose project ki saruk ama oiriba Thoubal Canal gi isingna angan fau tawjariba Thoubal nongangkhong Ningombam Sabal Tongba amasung Moijingi Loumee Sing haukiba tha makhai amaromgi mamangdagi canal asida ising tharakpa lepkibana maram oiraga fau satlamdaida ising kangkhiduna isingi awaba mayoknare hairi hiramasigi matangda Thoubal mayai lekaidagi waikhom ibotomba kauba Loumee amana aikhoigi paumida fongdorakpada state asida hauzik thokliba irang asina maram oiraga chana thaknabagi potlam singi mamal khamthengna tangkhatlakpa asidagi kharada oirabasu safanaba Thoubal Canal gi nakiyata Loumee Singna haunaruba tawdana canal gi isingna paktaknana angan fau tawjabani adubo hauzik fau satpa matam oiraba isingi awatpa leiba yadaba matam asida canal gi ising haukiba tha makhai amagi mamangdagi tharakpa lepkhre ising tharakpa lepkiba asina maram oiraga hauzik fau satlamdai matam asida lofam ayamba ising kangkhre ising kangkhibana maram oiraga uchi induna fau chikthatuna amangata thokpasu yaure maram aduna lengaki mari leinaba singna hiram asida mityeng changbiraga Loumee Singna thengnariba awaba asi kokhanbiyu haina makhatana lengaki pukning Taksillakli Thoubal Canal soro makhadena mojingbau naikita tariba lau jingje aji sing lakpadi double coping tawre na tawre adubo aji khara pom hore singki loi kangre naikita leba Loumee singje kokta khura hamne sing singomji leite aduna masi yaragati mari leinaba Atrotina naikita leiba Loumee sing pana ba Thabiraknaba khoi aningai leitana khoi awaba kokani poma hobui sing amata leitre usina ji lan tore ising leitrabanina aduna yaragati sing ji amtang Thabiraknaba mayam ji kokta khura pisi pharani da